M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndakulandiraniso lero mu programu ina ati Lankhule na Ambuye. Lero ndi Lamulungu la 6 munyengo ya Pachaka. Ndipo mawu athu akutikumbutsa zofunika kunena kuti tipite kwa Ambuye Yesu Khristu kuti akatichiritse. Mawu oyamba akuchokera m'buku la Levitiko mutu 13 ndime ya 1 mpaka 2 kudzapitiriza ndi ndime ya 44 mpaka 46. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Clement Chawawa kuchokera ku Holy Rosary Likuni Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu achiwiri akuchokera mu kalata yoyamba ya Paulo woyera kwa Akorinto mutu 10 ndime ya 31 mpaka mutu 11 ndime ya 1. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi amadalitso Phiri kuchokera ku Holy Rosary Likuni Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu amtenga wabwino akuchokera mu mtenga wabwino wa Mariko woyera mutu 1 ndime ya 40 kulekeza 45. Amene akutiwerengera mawu amtenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Frank Lazalo Phiri kuchokera ku St. John Paul II Chitedze Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu oyamba. Mawu ambuku la Levitiko. Chauta adauza Mose ndi Aloni kuti munthu akakhala ndi chithupsa pathupi pake kapena mbuko kapena ching'ang'a ndipo mwina kusanduka ngati nthenda yakhate pa khungu pakepo, munthuyo abwere naye kwa ansembe Aloni kapena kwa aliyense mwa ana ake amene ali ansembe. Munthu wakhate avale nsanza ndipo tsitsi lake alilekerere, aphimbe mlomo wake wamwamba ndipo azifuwula kuti ndine woyipitsidwa, ndine woyipitsidwa. Wodwalayo azakhalabe woyipitsidwa nthawi zonse pamene ali ndi nthendayo, ndipo akhale payekha kunja kwa mahema. Mawu a Ambuye. Mawu achiwiri. Mawu ankalata yoyamba ya Paulo woyera kwa Akorinto. Abale tsono, ngakhale mudye kapena kumwa kapena kuchita chilichonse, muzichita zonse kuti Mulungu alemekezedwe. Moyo wanu ukhale wosaphunzitsa Ayuda kapena anthu a mitundu ina kapenanso mpingo wa Mulungu. Muzichita monga momwe ndimachitira ine. Ndimayesa kukondweretsa anthu onse pa zonse. Sindidzifunira ndekha zokoma, koma ndimafunira anthu onse zokoma kuti apulumuke. Munditsazire ine monga momwe inenso ndimatsazira Khristu. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a mthenga woyera monga analembera Mariko. Ulemu kwa inu Ambuye. Munthu wina wakhate adadza kwa Yesu. Adamugwadira nayamba kumudandaulira adati, mutafuna mungathe kundichiritsa. Yesu adamumvera chifundo, adatambalitsa dzanja namukhudza nati, chabwino ndikufuna chira.
pomwepo khate lake lija lidatha ndipo adachiradi. Tsono Yesu adamulamula kuti apite, namuza mawu amphamvu adati, chenjera, usakambire wina aliyense zimenezi. Ingopita ukadzionetse kwa ansembe, ndipo kapereke nsembe adalamula Mose ija. Imeneyo ikhale yotsimikizira anthu onse kuti wachiradi. Koma munthuyo atachoka pamenepo adayamba kumaulula zonse ndi kufalitsa nkhani imeneyi, kotero kuti Yesu sadathenso kuonekera poyera mudzi uliwonse. N'chifukwa chake adakakhala kwina kumalo kosapitapita anthu, koma anthu ankabwerabe kwa iye kuchokera uku ndi uku. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Lero ndi Lamulungu la 6 masiku a Pachaka, ndipo mawu athu oyamba kuchokera mu buku la Levitiko amakamba za matenda akhate ndi zimene Mulungu adalamula Aisraeli kuti munthu akapezeka ndi khate azichita. Ndipo mu uthenga wathu wabwino wa lero tikupeza yankho la khate lomwelo limene tikulipeza m'mawu oyamba, kunena kuti Ambuye Yesu Khristu anabwera pa dziko lapansi kudzathetsa matenda athu, matenda amene tili nawo athupi komanso auzimu. Poyamba mawu alero atilowetse mkati mwa moyo wathu kuti kodi ineyo ndi khate la mtundu wanji. Mwina nthawi zina ngati Mkhristu ndimakhala kumaoneka bwino muzochita zanga, munganenenso tsiku lija kuti maonekedwe akunja kumaoneka abwino, pamene mkati mwa moyo wanga muli zambirimbiri zosakhala zabwino. Chikomekome cha nkhuyu mkati muli nyerere. Ife ngati Akhristu moyo wathu wakunja udzifanana ndi moyo wathu wamkati, kapena kuti moyo wathu wamkati utumphukire kunja. Inu ndine ngati Akhristu tili ndi matenda osiyanasiyana amene tikudwala, akhozokhala athupi, akhozokhala auzimu. Koma ndifuna ndipange focus kapena nditsimikize kwambiri za matenda athu auzimu. Poyamba ngati Akhristu tivomereze kuti mwina pena ndi pena tikudwala. Kudwala kumeneku kuli m'magawo awa. Poyamba tikhozokhala munthu amene ndikudwala chifukwa choti moyo wanga wamapemphero udazilala. Kuyera kunena kuti Ambuye Yesu Khristu moyo mwake wonse chimene chidali choyamba moyo wake ndi kupemphera. Tiliponso anthu amene moyo wathu wauzimu udazilala for zolankhula zathu ndi zochita zathu. Nthawi zina timakhala judgmental anthu amene sitikuwadziwa. Nthawi zina timachita zinthu zoponderezana kuti abwerere m'mbuyo. Nthawi zina timachita zinthu zimene zikupangitsa kuna kuti chikhulupiriro cha anthu ena chizime. Amene ndi matenda auzimu. Zingatheke bwanji? Mwina ndine politician, zochita zanga ndi wandale sizikuoneka kuti ndine Khristu. Mwina ndine wa business, zochita zanga ku business sizikutsimikiza kuti ndine Khristu. Mwina ndine wansembe, zochita zanga ndi wansembe sizikusonyeza kuti ndine wansembe. Mwina ndine brother kapena sister, koma moyo wanga ukusemphana kwathunthu ndi malumbiro wanga. Imeneyo ndi nthenda yofuna tipite kwa Ambuye Yesu kuti akatichiritse. Tikuzokhala nthenda ya kunyada. Tilipo anthu ena amene sitimva maganizo a ena. Tilipo anthu amene sitikumva za munthu ena aliyense, timangodziwa zathu zokha. Otilangizidwe mwa mtundu wanji timalephera kumva malangizo a ena chifukwa timaganiza kuti ifeyo we are self-contained, tili ndi mayankho achina chilichonse. Imeneyonso ndi nthenda. Tatidulutse mu sabata ino zimene takhala tikusinkhasinkha ino ndine. Tiona kuti chachikulu chimene Ambuye Yesu atiuza mu sabata imeneyi ndi chotithandiza kuna kuti moyo wathu utembenuke ndithu, ntchito zathu zisinthe ndithu, tipatane kwambiri ndi Mulungu. Ndipo lero Sunday ali kutuzana kuti zimene zikuti zitheke tipite kwa Ambuye Yesu akatichiritse. Kodi inuyo muli ndi khate la mtundu wanji? Kodi matenda amene adzaza moyo wanu ndi mtundu wanji? Kodi muchita chani kuti Ambuye Yesu Khristu akuchiritseni?
poyamba munthu jananena kuti mutafuna mungathe. We have to give God his freedom. Kumbukira na Yesu Khristu munda wa Getsemani adanenaso chimodzimodzi. Ngati nkotheka Ambuye chikhochi chindipitirire, koma chitani kufuna kwanu. Mulungu amatipatsa ufulu. Ndipo ndi ufulu omwewo umene umatithandiza kuti tipite kwa Mulungu kapena ayi. Tisankhe kuchipita kwa Iye kapena ayi. Tisankhe kuchita za Iye kapena ayi. Zidakamba kali mwa Sabata takamba kali mwa Sabata choice. Chidachitika nchani kuti ufumu wa Israeli ugawike? The choice imene Solomon adapanga. Kwamba ufuna upanga apizi azikazi ake. Machoice amene ndiye timapanga kupanga apizi anzathu. Zotsatira zake zimakhala zotani. Tinakamba za consequences of our choices. Ine ngandiudziwa kuti ngati moyo wanga ndiye kudwala, ndisankhe kupita kwa Ambuye Yesu kuti akandichiritse. Ndipo Ambuye Yesu ndikikawapempha akandichiritsadi, koma ndi choice imene tinakupanga. Ife ngati Akhristu tena kutenganso anthu ena kuwapititsa kwa Ambuye Yesu amene tikuzikula ndi nthenda zosiyanasiyana kuti achire. Mwina dziko la Malawi is sick. Ndife Akhristu amene tingatenge dziko la Malawi kulipititsa kwa Ambuye Yesu kuti akalichiritse. Mwina manja athu we are sick. Ndife amene kutenga banja lathu kupititsa kwa Ambuye Yesu kuti achire. Mwina friendships zathu we are sick in our friendships. Ndife amene kuzipita kwa Ambuye Yesu kuti atithandize kuti tichire. Atichiritse ma sickness ama ubale ndi maubwenzi amene tili nawo. Lero la Mulungu la lero likutipempha tidzichepetse, tizindikire matenda athu, ndipo tikawatule kwa Ambuye Yesu. Kuti mu chaka chino cha 2024 nthenda imene mufuna kuti Mulungu akuchiritseni ndi iti? Kuti mu chaka chino cha 2024 mavuto amene mufuna kuti muwapereke kwa Mulungu ndi ati? Kuti mu chaka chino cha 2024 mufuna upanga amend ma relationships atiwo, tizipitse kwa Mulungu kuti atithandize. Kuti mu 2024 ndifuna ndikhale Mkhristu otani? Ma resolutions amene ndidapanga ndi amtundu wanji? Tinyamule tikapereke kwa Ambuye Yesu kuti atithandize kuti ma resolution akhale yabwino. Ndifuna timpemphe Mulungu kwa thunthu la Mulungu la 6 kuti tichire. Atichize ku nthenda zosiyanasiyana. Atichize ku makhalidwe osiyanasiyana. Atichize ku moyo wakuti kuti tisanduke anthu atsopano. Zimene tifuna timpemphe Mulungu la lero kumpempha Ambuye Yesu Khristu atithandize. Ambuye ine matenda anga ndi awa. Ambuye Yesu chiritseni. Ngati mukufuna mungati. Kodi zimene ndibwera nazo kwa Ambuye Yesu kuti achiritse tiziti? Timpemphe lero Mulungu atithandize kuzindikira kuti chiyonse chotheka ndi Iye, ndipo tipereke kwa Iye mavuto athu onse, nkhawa zathu zonse, komanso moyo wathu onse. Ndipo Ambuye Yesu Khristu ali okonzeka kutichiza ku nthenda zosiyanasiyana. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. King